Praise God, praise God, praise God. Praise God, praise God. Madaydayaw ti Apo kakabsat, kablawan kayo, ti daytoy nga aldaw, tinapatig nga nagan ni Apo tayo nga Kristo. Kang runaan namin, kablawan kayo, iti naragsak, nga baro nga tawen tayo amin, itay ti daytoy nga aldaw, agyaman tayo kani Apo Dios, ta na danon tayo daytoy tawen 2020, nga napnuan iti balegi, napnuan iti salunat, kang runaan namin, balegi ti inted, ken inaramid ni Apo Dios, kadagiti biyag tayo, nalasatan tayo, kakabsat, iti tawen 2020, nga napnuan iti balegi, numampay no, naglasat tayo, kadagiti na duma-duma, nga kapadasan, problema, pandemic, ngem nakimimbag ni Apo Dios nga nangilasat kada tayo. Gaputa isuna ti Dios ngamin nga pagserserbian tayo. Isuna ngamin ti Dios nga nangidatunan tayo, nangitidan tayo ti biag tayo ken kuana. Madaydayaw tinapatig nga nagan iti Apo. Ket sapay kumanga iti daytoy nga tawen, marikna tayo ti ad-addapay ken nakaskasdaaw pay nga aramiden ni Apo Dios kada tayo. Madaydayaw tinapatig ganagan iti Apo. Adda kumati baro nga namnama, baro nga ragsak, baro nga balegi, baro nga biag, kang runaan na amin, baro nga panagserbi ken panagtalek tayo ken ni Apo Dios. Iti panagpatuloy tayo, wenno iti panaglasat tayo manen, iti dayto nga tawen 2021. Madaydayaw tinapatig nga nagan iti Apo. Ket agyaman kami launay kakabsat, iti kadayo kadagiti uneg dagiti pagtaingan nyo, tapnon iti kasta iti dayto nga aldaw, adda kayo manen nga agdengeg, agbuya kada kami, itata iti daytoy nga aldaw, tapno no iyegbi manen kada kayo, tinapatig nga mensahe ti Apo, ngagpaay, iti sagtunggal may sa kada tayo, ita iti dayto nga aldaw, ket sapay kumanga ni Apo Dios, isuna ti pangitadan tayo, ti ad-adda nga panagtalek tayo, madaydayaw tinapatig nga nagan iti Apo. Ket marikna tayo manen kuma ti presensya ti Apo kadag ti biag tayo, marikna tayo kadimanen ti sagid iti Apo kada tayo, kabayatan lang adda kayo kadag ti uneg dagiti pagtaingan nyo, ngagdengdengeg kadag ti sasao ti Apo, ita iti dayto yung aldaw, madaydayaw tinapatig nga nagan iti Apo. Ket ulitek manen, agyaman kami kakabsat, tadda kayo nga agururay kada kami, tapno no danon mi manen kada kayo, kadag iti sasao iti Apo, madaydayaw tinapatig nga nagan iti Dios. Agtamed tayo kaditi panagkararag, managparabor nga Dios, amami nga nasantuan, madaydayaw dayta napatig ganagan mo Apo, ita iti dayto yung aldaw. Apo, nagtakderen to adipen mo, dawatek kadikan ka Apo, nga bendisyonam, dagiti kakabsat, isuda itata nga agdengdengeg, kadagiti sasaom, ita iti dayto yung aldaw, dawatek kadikan ka Apo, nga bendisyonam ida, mariknada kumadadya sagid mo, mariknada kumadadya presensyam, iti kadam kadakwada, ita iti dayto yung aldaw, ipakaawat mo ti saom kadakwada, ket maawatan da kuma analaing Apo, ket maimula kuma kadagiti kaungan dagiti puso da, ita iti dayto yung aldaw, madaydayaw dayta napatig ganagan mo, bendisyonam ti adipen mo, dawatek kadikan ka Apo Dios, nga tulungan nak nga mangilawlawag, tapno iti kasta maawatan da kuma nga nasayaat, maawatan da kuma dagiti saom Apo Dios, ket agbalin kuma nga makatulong kadakwada, madaydayaw dayta napatig ganagan mo. Amay kabutinagan na Jesus nga po mi, dawatek amin dagitoy. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Iti dayto yung aldaw, kakabsat, iyag ko kada kayo ti mensahe, ti wenno dagiti sasao ti Apo, iti libro ti Isaias, chapter 40, verse 27, agpatingga ti verse 31. Basay kadi kada kayo
dagiti sasao ti Apo kunana ditoy apay nga agrere ka Israel, apay kunam adi ammo ti Apo dagiti parikot mo ken saan pasayaaten ti Dios ti kasasaad mo. Verse 28, diyo kadiam mo, diyo ayan adamag, ti Apo ti agnanayon na Dios, pinarsuana ti entero alubong, pulos adi mabannog, wenno kumapsot, awan makatukod iti panpanunuten na, praise the Lord. 29, papigsaen na dagiti nakapoy, ken nabannog. Verse 30, dagiti agkabanwag, kumapsot da, ket dagiti agtutubo, mapaksuyan da. Verse 31, ngem dagiti agpanuray iti Apo, mapabaronto ti pigsada, agtayabdanto akasla iti agila, saan danto ang mabannog no agtarayda, saan danto akumapsot no magnada. Praise the Lord, hallelujah. Ni Apo Diyos bandisyonan na kuma, dagitoy nga sasauna, isuda nga kayat ko nga iyeg kada kayo itay tingal daw apamunganayan ti mensahe ni Apo Dios iti sagtunggal may sa kada tayo ayayaten nakakabsat iyeg ko kada kayo ti mensahe akastoy ti panagkunana agpanuray iti Apo iti tiyempo ti krisis. Praise God. Wenno agtalek iti Dios iti tiyempo iti krisis, kalamidad, rigat, kapadasan, ti panagbiag, madaydayaw tinapatig, nganagan iti Apo. Kakabsat, dahito iti kasapulan tayo itata nga tawen, 2021. Dahil panagpanuray tayo ti Apo, when dahil panagtalek tayo ti Apo, di tayo amunuan niya, dagiti masakbayan tayo, di tayo amuno anyadad dagiti dumteng kadagiti alaldaw dagiti panagbiag tayo iti masakbayan tayo kakabsat. Nilaeng Apo Diyos iti makaammo kadagiti masakbayan tayo, isulaeng iti mangtengtengel kadagiti alaldaw dagiti panagbiag tayo. Ti kasapulan tayo itatangatawen kat isudayay panagpanuray tayo iti Apo, panagtalek tayo iti Apo, kadagiti banbanag nga maaramid, ken mapasamak, kadagiti masakbayan tayo, madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo kabsat. Isu nga iti daytoy nga aldaw, daytoy, when iti daytoy nga aldaw, iti daytoy baro atawen kabsat, daytoy iti kasapulan tayo, amasapul, amasursuro tayo, iti agpanuray, masursuro tayo ti agtalek, ken ni Apo Dios, kadagiti alaldaw, nga ited ni Apo Dios apanagbiag tayo, madaydayaw ti Apo. Ammo tayo nga adda ti biag, kalpasan dahito abiyag, ket masapul agbalin tayo anatibker amamati iti Dios. Kang runaan na iti tiyempo ti rigat, iti tiyempo ti kalamidad, iti kastoy a COVID-19 nga paglaslasatan tayo, ayeten nakakabsat, uray pa'y kadagiti krisis, kadagiti masangwanan tayo, di tayo ammo kunak manen, dagiti masakbayan tayo. Ti masapul itata, dagiti panangisagana tayo nga nasaya at tibiyag tayo, panangisagana tayo, nga nang nangruna, kadagiti bagbagi tayo kapsat, tapnon iti kasta, mabalin tayo laeng iti agpanuray, mabalin tayo lang iti agtalek, ken ni Apo Dios kadagiti panagbiag tayo, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. So, masapul nga agbalin tayo nga natibker, masapul nga agbalin tayo nga napigsa, iti panagbiag, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Ti kasapulan tayo itatati agdama nga panawen tayo, dayjay kinatibker, dayjay kinabileg, ti panagbiag. Tano saan tayong agbalin itatanga na nabileg, kaya natibker, napigsa, kadagiti panagbiag tayo, agbalin tayo analupoy, agbalin tayo nga nakapsot. Ket di tayo amuno, anya, dagiti mapasamak, ken maaramid,
kada tayo. Ngam no agbalin tayo nga natured, napigsan, nabileg, kadagiti panagbiag tayo kakabsat, kang runaan na amin, agtalek tayo kani Apo Diyos kat agpanuray tayo laing ken kuana, madaydayaw, tinapatig, nganagan iti Apo. So di kasapulan tayo itata, we need moral and spiritual strength to overcome life's crisis. Madaydayaw tinapatig ganagan iti Apo. Kasapulan tayo dahito itata nga panawen. Kasapulan tayo dahito itata kadagitoy nga alal daw. Dayay nasayaat akasasaad dagiti biyag tayo kakabsat. Dahito biyag tayo nga na iti agdama itata. Kasapulan tayo ti bilag tayo. Kasapulan tayo ti bigsa tayo itata. Kastameten. Dahito na espirituan. Iso nga agkadkadwa dahito moral ken espirituan nga panagbiag tayo kabsat tapnon dahito ti mang patibker kada tayo. Dahito ti mang papigsa kada tayo. Tapnon iti kasta ket ma-overcome tayo when mapagbalegyan tayo dagiti umay adumteng a crisis ti panagbiag. Dagiti problema, dagiti rigat kanda dumapay nga paglasatan tayo kabsat. Dahil dito kasapulan tayo, agbalin ka nga natibker, agbalin ka nga nabileg, agbalin ka nga natured. Tapnon iti kasta, kat ma-overcome mo, when no mapagbalegyan, tibiyag, nga dumteng, tadi tayo amo kunak manen, no anya, dagiti dumteng kada tayo, kadang ti pasakbayan tayo kakabsat. Iso nga dahito iti kayat, nga isoro, ni Mambadto nga Isayas, kada tayo iti dahito nga bigat, iti dahito baro nga tawen, madaydayaw tinapatig nga naganti Apo, panagbalin tayo nga nabalegi, iti dahito nga tawen, kakabsat. So, ni Apo Diyos, iti panagbiag tayo, at dadadag iti balakad na, at dadadag iti pakdaar na, kada tayo. Iti tawen 2020 kapsat pinagdaara na tayo. Kat ti pinangpakdaar iti Apo kada tayo kat daytoy COVID-19. Daytoy COVID-19. Tapnon iti kasta daytoy apakdaar iti Apo kapsat. Makita tayo kuma nga daytoy kat mensahe ni Apo Dios. Nga masapol nga makita tayo agtalek tayo kani Apo Dios kadagiti pas masama ken mararamid itata kadagiti nga aldaw. Ket ti masapul ket ti panagbalin tayo nga matalek. Madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo. Panagbalin tayo nga matalek. Dayta ti sapsapulen tarigagay ni Apo Dios kadagiti anak na. Saan na kayat dagijay saan ang matalek? Ti kayat na ket dagiti matalek. Iti panagserbi ken panamati ken ni Apo Dios. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Isungan ni Isayas, dito text 2 tayo kakabsat, ipalagip na kadagiti tattao ti Diyos, no si asino ni Apo Diyos. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Ipalagip ti sao ti Apo, no si asino ti Diyos kadagiti biag tayo kabsat. Isungan ni Isayas, ipagana kada tayo, no si asino isuna, no si asino kada tayo, no si asino ni Apo Diyos iti naglabas nga tawen iti 2020 kano siya sino pailaeng ni Apo Diyos iti daytoy nga baro nga tawen madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Itati umuna kitain tayo ti teksto tayo ni Mambadto nga Isayas palagipan na tayo kastat tao ti Diyos no siya sino iti Apo kadagiti biag tayo kakabsat. Masansan nga ti problema no daduma ket datayo nga tattao ipukus tayo ti mata tayo ipukus tayo dagiti panunot tayo iti di problema iti riribok iti kapadasan kakabsat dayjay ti kitkitain tayo dayjay ti panunutan tayo no daduma dayjay sakit no daduma kakabsat saan nga ni Apo Dios iti pangupukusan tayo no daduma ket dagitoy tikit kitain tayo kabsat. Isu nga masansan kit kitain tayo ti dadakkel. Kit kitain tayo dagiti dadakkel.
nga problema, sakit, kapadasan, rigat, imbes kumanga kitain tayo, dayay Diyos aman nakabalin, madaydayaw tinapateg ganagan iti apo. Imbes kuma nga ti apo, iso tidakdakkel nga kitain tayo, idakdakkel nga pagtalkan tayo, dakdakkel nga pagpanurayan tayo kabsat. Ngem saan met? Ipokus tayo ket di, dayay na tayo, dayay panunot tayo, dagiti mata tayo, dayay problema, dayay panagkurang, ti awan kasapsapulan, dayay sakit, kanda dumapay, nga umay, nga krisis, ken kalamidad, iti panagbiag. Dagiti kitain tayo, mapukaw, dayay panagtalek tayo kani Apo Dios. Mapukaw, dayay panagpanuray tayo iti Apo. Ngem kakabsat, amuyo kadi, nga dakdakkel iti Dios, ngem kadagiti problema tayo, dakdakkel ni Apo Dios, ngem kadagiti sakit, nga marikrik nayo, dakdakkel ni Apo Dios, ngem kadagiti kinaawan, dagiti kasapsapulan tayo, iso nga ti Apo kabsat, ti kang runaan akitain tayo, ta isulaeng ti Dios nga man nakabalin ken mga ramid kadagiti nakakaskas daaw iti daytoy nga tawen madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Isu nga kitain tayo kadi dayay Dios aman nakabalin. Kakabsat dayay Dios nga man nakabalin. He is the Almighty God, the sovereign Lord. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Man nakabalin a Dios, natanok nga Dios, wenno katatanukan nga Dios. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo kabsat. Isu ano kitain tayo ti teksto tayo. Iti verse 27 kan verse 28 kunana apay agririka Israel, apay akunam adi ammo ti Apo dagiti parikot mo ket saan apasaya aten ti Dios ti kasasaad mo. Makita tayo ditoy kabsat ti pannakabalin wenno ti kinatanok iti Apo. Dayek pannakabalin iti Apo ket kunana nga apay akunam adi kaammo ti Apo dagiti parikot mo, apay akunam adi ammo ti Apo dagiti parikot mo. Ditoy ammo ti Apo kabsat dagiti parikot tayo. Ammo ti Apo dayay sakit nga daken ka. Ammo ti Apo no anyad dayay problema itatangag dama. Isu nga makita tayo kabsat ti pannakabalin ken kinatanok ni Apo Dios. Isu nga saan ka kung mga agdudwa itata iti daytoy aldaw nga ti Dios kabaelan na ka nga agasan dayta sa kabaelan na nga agasan dayta sakit mo amarikrik nam iti daytoy aldaw itinagan na Jesus. Itinagan na Jesus. Dayta rikrik nam itata mabalin na nga ikaten. Madaydayaw tinapatay ganagan iti Apo. No problema nga awan ti kasapulan na kasapulam. Iti Dios nakaskas daaw nga mangisagana mangted iti kasapulam. Gaputan na baknang dayay Dios apagserserbian tayo. Madaydayaw tinapatay ganagan iti Apo. No daddu mga min datayot problema. Saan nga na Apo Dios ti problema? Ti problema ket datayot ti adadda nga kitain tayo dayay kalamidad, dayay sakit, dayay panagkurang ti kasapulan. Ha, daysot kit kitain tayo. Ngam iti daytoy aldaw, ibagbaga ti sao ti Apo nga isu ti Dios aman nakabalin, isu ti Dios nga natanok, isu ti Dios nga mangited. Iti nakaskas daw ken ka, madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo. Ta kunan na dito isan ay pasaya aten ti Dios ti kasasaad mo. Isu nga iti daytoy aldaw. Kakabsat, ibagak kada kayo. Ibagak kada kayo ti sao ti Apo. Ni Apo Dios pasaya aten na dayta kasasaad mo. Ni Apo Dios kayat na nga ikaten dayta sakit nga daken ka itata nga marikrik nam itinagan na Jesus. Daytoy kuma iti deklaram iti daytoy aldaw. Sao ti Apo itata. Kunana saan aya pasaya aten ti Dios ti kasasaad mo? Pasaya aten ti Dios ti kasasaad mo. Tadakdakkel dayay Dios nga pagserserbiam. Ngem dayta kasasaad mo itata. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Verse 28 kunana diyo ka di ammo diyo aya na damag. Isu nga kabsat no diyo pay na amuan no diyo pay nadamag itata. No di tayo pay nadamag kayat ko nga ipakaammo kada kayo, kayat ko nga ipadamag kada kayo nga ti Dios ket agnanayon a Dios
man nakabalin a Dios, natanok a Dios. Isu nga no diyo pay nadamag, diyo pay naamuan, kaya't kung ipadamag kada kayo nga ti Dios tayo ket mangagas, ti Dios tayo ket man nakabalin, ti Dios tayo ket mangted kadagiti kasapulan, ti Dios ket mangted ti pigsa, ti Dios ket mangted ti balegi, ti Dios mangted ti rarangay, madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Praise God, hallelujah. Isu nga man nakabalin ti Apo, pinarsuana ti entero lubong, pulos adi mabannog, daytoy ti pannakabalin ni Apo Dios, madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Basit lang laduma ti panagtrabaho tayo, basit lang nga oras laduma, ngam dati bagi tayo, kuna tayo nabannog akon, ngam kabsat da Diyos tayo kat saan nga mabannog, madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo. Ti Diyos tayo kat saan mabannog, ipakpakita na daya Diyos tayo aman nakabalin, taawan iti pan nakabannog ken kuana, madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo kabsat. Madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo. Isu nga dito verse 27 kan verse 28, saritaan na ti pan nakabalin ti Diyos nga iso na ket Diyos. Praise God. Sarsaritain na ti pannakabalin ti Diyos nga iso ket Diyos. Praise God. Isu nga daytoy ti pannakabalin nga addaken kuana. Sabali pay, He is omnipresent. He is all present or eternal God. Praise the Lord. Hallelujah. Daytoy kabsat ti Diyos tayo. Isu ti Diyos nga addaakan kanayon. Awan ti absen na, addalata, agnanayon nga Diyos, madaydayaw iti Apo. Gaputa ko na isu ti agnanayon nga Diyos. Dito verse 28 ko na diyo ka di amo, diyo ayan na damag. Ti Apo, ti agnanayon nga Diyos, pinarsuan na ti entero alubong, pulos adi mabannog, wenno kumapsot, awan makatukod, iti panpanunuten na, madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Isu nga diyo ka di ayan na damag, diyo ayan na naamuan nga ti Diyos tayo adda akan kanayon kada tayo awan pulos iti panagabsen na kagabsat addak iti sibay mo adda kada tayo akan kanayon no daddo mangamin kunak manen ulitek datayo ti problema absent tayo. Awan da japan panunot tayo ken ni Apo Dios. Ti panpanunoten tayo dagiti bagbagi tayo laeng amin no dadduma. Ti panpanunoten tayo lang amin no dadduma. Dagiti trabaho tayo, dagiti panagbiag tayo sa pampanunoten tayo. Di tayo man lang ikan ngamin iti lugar, dagiti panunot tayo nga adda ti Dios akan kanayon kada tayo. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Takuna na dito ti Apo ti agnanayon nga Dios, agnanayon eternal. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo kakabsat. Hallelujah. Sabali pay, He is omnipotent. He is all powerful God. Madaydayaw tiyan napateg nganagan iti Apo. Kakabsat ni Apo Dios ket man nakabalin amin. All powerful God. Han nga nakapsot, han nga nakapoy. Ti Diyos tayo no diket di man nakabalin. Ti Diyos tayo. Ti Apo kat agnanayon a Diyos, pinarsuana ti entero alubong, pulos adi mabannog, wenno kumapsot, dayta ti pan nakabalin nga addaken kuana, madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Dayta ti bileg nga addaken kuana kabsat gaputa pulos adi mabannog wenno kumapsot. He is omnipotent. He is all powerful God. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Dagiti di tayo kabailan ni Apo Dios. Dagiti di tayo maaramid amin ni Apo Dios dagitoy. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo gaputa isut ti agnanayon nga Dios. Hallelujah. Sabali pay kabsat tapnon makita tayo ti pannakabalin na pay. He is omniscient. He is all-knowing God. Praise the Lord. Hallelujah. Dayta ti Dios tayo
ammo na amin. Kabsat, datayo, nalimitaran ti panakamu tayo, agkurang tayo ti panakamu tayo, ngem ti Diyos tayo, ammo na amin. Awan ti mailemed tayo, awan ti mailemeng tayo, iti Apo. Iso nga, dito yung teksto tayo, kabsat, dito yung verse 27. Unana, dito yung verse 27. Apay nga agriri ka Israel, apay ako nam adim ammo ti Apo dagiti parikot mo, ket san apasayaaten ti Dios ti kasasaad mo. O dayto iti kitain tayo itatta. Apay nga agriri ka, iso nga duma agriri tayo kabsat, agreklamo tayo, ngem tikitain tayo kuma, adda Dios amakaammo kadagiti amin nga masapol tayo, adda Dios amakaammo kadagiti amin aparikot tayo, adda ti Dios ti makaammo kadagiti amin akasasaad tayo. Apay nga di tayo agtalek ken kuana, apay nga di tayo agpanuray ken kuana, apay nga di tayo ited ken kuana, dagitoy nga pagproblemaan tayo, dagitoy yung pagduduaan tayo, dagiti dadagsen tayo, dagiti kasasaad tayo, iti panagbiag tayo. Isu ako na ditoy, apay ako nam adiam mo ti Apo dagiti parikot mo, madaydayaw tinabateg nga nagan iti Apo. Isu nga ammo ti Apo dagitoy akasasaad mo itatta, masapulaeng nga agpanuray ka, masapulaeng nga agtalek ka ken ni Apo Dios, ijay kasasaad mo itatta nga agdama. San ko nga ammo na niya daydi kasasaad yu itatta nga agdama, kadagiti uneg dagiti pagtaingan nyo, kadagiti trabaho yu, kadagiti panagbiag yu, kakabsat nilaeng Apo Dios iti makaammo. Isu nga ti sao ti Apo idanon na ken kadaytoy, iti daytoy nga aldaw, iti daytoy nga baro atawen, tapnon maamuam nga adda Dios ang makaammo kadagiti amin mo, madaydayaw tinapateg nga nagan ni Apo Dios. Kasi kayat naka nga pasaya aten iti daytoy abaro atawen, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo, kayat naka nga iti daytoy barong atawen, pagbalegyan naka. Praise God. Hallelujah. Oh, madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo kakabsat. Daytoy ti Dios tayo. Daytoy ti Dios tayo. Man nakabalin amin. Ammo na amin. Hallelujah. Man nakabalin nga Dios, agnanayon nga Dios. Daytoy ti Dios apagsarsarbian tayo kakabsat. Dito Hebreo kapitulo 4 versikulo 13. Hebreo kapitulo 4 versikulo 13 kunana, nasakmanen dagitoy dinakamat kumanen daytoy a bersikulo kadagiti duwa nga Domingo nga panangilasat ko kada kayo, panangiburay ko kada kayo dagiti sasao ti Apo, ket ulitek manen iti daytoy nga aldaw, daytoy nga sao ti Apo kabsat. Dito Hebreo kapitulo 4 versikulo 13 kunana, awan tinaparsua adi mailinged iti Dios, si papanayag amin iti imatang na, ket masapul nga ilawlawag tayo iti Dios, ti amin nga inaramid tayo, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. So makita tayo dito kabsat nga awan timabalin tayo nga mailinged, mailimeng ken ni Apo Dios kadagiti panagbiag tayo. Gapot ako na si papanayag da amin iti imatang na, makita na amin, ammo na amin dagitoy nga raramidan tayo, kadagiti panagbiag tayo, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Ket dagitoy kabsat nga panakabalin ni Apo Dios, ammo na amin dagitoy. Ket masapul nga agtalek tayo kuma anang nangruna itatta kadagiti panagbiag tayo. Praise God. Hallelujah. Sabali pa'y kakabsat, ti Dios tayo ket Dios nga naasi, ti Dios tayo ket Dios nga nakasaysayaat nga Dios, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Ti Dios tayo ket nasayaat, naasi nga Dios. Deuteronomio chapter 7 verse 6 ken 7 kunana ditoy Deuteronomio chapter 7 verse 6 ken 7 kunana, aramidan nyo daytoy, tatatao na kayo ti Dios, tattao na kayo ti Apo a Dios yo, pinili na kayo iti amin a pagilyan, tapnon agbalin kayo ana idumduma agameng na. Praise the Lord. Hallelujah.
Kitaan tayo dito verse 7 kabsat. Dahil pa nagkunana dito tattao na kayo iti Apo a Diyosyo. Tattao na kayo ti Apo a Diyosyo. So ti saludsudek ita iti dahil yung aldaw. Tattao na kayo kadi, anak na kayo kadi, iti Apo ita kabsat. No anak na kayo ti Apo, anak na tayo ti Apo, itatta. Dito ay sumaganad kunana, pinili na kayo iti amin apagilyam tapno nagbalin kayo anay dumduma agameng na. Praise God. Hallelujah. Anya lakit din nga nakaymimbag ni Apo Dios kabsat. Pinagbalin na tayong anak na. Pinagbalin na tayo at tao na. Sanlaeng nga pinagbalin na tayong anak kan tao na. No di ka di pinili na kapay iti Apo. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Dios kabsat. Inayat ken pinili na kayo ni Apo Dios. Inayat ken pinili na tayo ti Apo. Hallelujah. Isu nga nakasaysayaat nakaimimbag ni Apo Dios kabsat. Dito verse 7. Inayat ken pinili na kayo ti Apo. San agaputad adu kayo ngem kadita duma at tao. Kinapudno na da kayo ti kapasitan anasyon dito'y daga. Ngem dito'y verse 7 kakabsat ipakita na dito'y nga pinili na tayo ti Apo nagduduma dagiti luglugar anagapuan tayo na duma-duma nga nasyon nga ayan ti sagtunggal maysa kada tayo kabsat ngem madaydayaw ti Apo pinili na ka ti Apo kadagiti amin apagilyan tapnon agbalin kayo ana idumduma agameng na. Praise God na idumduma agameng na. Isu nga iti dayto yung aldaw gameng na kati Apo itata ket no gameng na isalsalumina ka na idumduma ka itata iti daytoy nga baro nga tawen madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Isu nga kanyak agragsakak ta pinili nak iti Apo agragsakak ta anaknak iti Dios agragsakak tataunak iti Apo sanlay nga taunak pinili nakpay iti Apo ket sanak lang a pinili ti Apo pinagbalin nakpay nga naidumduma agameng na madaydayaw tinagan ti Apo kabsat madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo naiduma kayo itata iti dayto nga baro nga tawen kabsat naiduma kayo naidumduma tayo itata iti daytoy baro nga tawen 2021 gaputaan pinili na tayo ti Apo praise God hallelujah di tayo kadi maragsakan di tayo kadi agyaman iti kasta nga aramidan ni Apo Dios kada tayo iti daytoy baro nga tawen 2021 kabsat no kanyak maragsakan aklaunay iti dayjay araramidan ni Apo Dios kan aramidan na pay kada tayo iti dayto nga tawen hallelujah ditoy kayat ti Dios amuamuan tayo at ti Dios ket saan ngagbalbaliw isuna saan ngagbalbaliw isuna tinatanok a Dios isuna ti Pangulo ken sana tayo amalipatan hallelujah isu ti ari dagiti ari isu ti Apo dagiti Apo dayay Dios tayo kabsat saan abasit nga Dios no di kat katatanukan kadadakkelan Pangulo dagiti pangpangulo hallelujah madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo kabsat isu nga saan na ka nga malipatan no di kat di si papanunot nga kanayon ni Apo Dios kan ka kada tayo, kada iti panagbiag tayo, madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Ti kinapudno ti Dios, kabsat, ti kinapudno ti Apo, ket Pangulo nga agtrabaho, anasaya at kada tayo. Dayta ti pannakabalin ni Apo Dios. Dayta ti pannakaammo ti Apo kada tayo, kabsat. Agtrabaho, nga nasayaat, han nga inaayam-ayam no daduma datayo inaayam-ayam no daduma oray pa ti panagserbi han tayo ipapapati ti panagserbi no daduma kasla bale awan ti kasla basit laeng dagiti gundaway nga maitad tayo ngem amuyo kadi dayay Dios tayo kakabsat Dios
ngagtrabaho kadagiti nasayaat apagsayaatan tayo. Kasta tayo kumamit no agserbi tayo ti kasasayaatan nga maparagsak tayo iti Apo kadagiti panagbiag tayo. Hallelujah. No agserbi tayo asi papapati. No agserbi tayo nga no tayo iti espiritu ti Apo nga daan iti apoy nga rumobrob-brob. Ije tarigagay tayo tapnon maparagsak tayo ken maitad tayo nga ti Dios ket isot madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Dito'y inusar ni Isaias dagiti sao nga pangliliwa mangpabileg kada tayo tapnon saan tayo nga mapukaw kakabsat. Saan ang mapukaw dahil namdamat ti pamati tayo? Saan ang mapukaw dahil panagtalek tayo? Iso nga nagsayat daytoy nga nakaipamunganayan, nakaibatayan daytoy sa uti Apo itatta kakabsat iti daytoy ngaldaw. Madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo. Liliwain na tayo ti sa uti Apo. Saan lang nga liliwain? No diket di patibkaren na tayo pa, yan courage na tayo ti Apo. Iti dakdakel na uneg nga panagtalek, panagpanuray tayo, ken ni Apo Diyos kadagiti panagbiag tayo. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Hallelujah. Hallelujah. Ti Diyos karina kadagiti tattao na. Ti Diyos karina apatibkaren na tayo. Ti Diyos karina apagbalegyan na tayo. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo kabsat. Ti Diyos karina nga pagbalegyan na tayo. Tulungan na tayo kabsat. Anya ti aramiden iti Diyos kada tayo. Anya ti aramiden iti Diyos. Dito verse 29 ken verse 30 agpating kati 31. Kunana dito papigsaen na dagiti nakapoy ken nabannog. Praise God. Dahito iti karina kabsat. Dahito iti karina papigsaen na dagiti nakapoy ken nabannog. When dahito iti kariti Apo kada tayo papigsaen na tayo. At dati pa nagkapoy tayo, at dati pa nakabannog tayo. Ngem anya ti kuna ti Apo papigsaen na tayo. Praise God. Dito verse 31, oray dagiti agkapanwag kumapsot da, ket dagiti agtutubo mapaksuyan da. Iso nga uray dagiti agkakapigsa nga tao, mariknada ti panagkapsot da. Uray dagiti agtutubo kunana mapaksuyan da. Ngem ditoy verse 31, ngem dagiti agpanuray iti Apo, mapabarunto ti pigsada, agtayabdan to akas iti agila, sandan to amabannog no agtarayda, sandan to akumapsot no magnada, madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Ti Dios, ti kari ti Dios kadagiti anak na, ti kari ti Dios kadagiti anak na, ti kari ti Dios kadagiti pinili na, ikan na ida iti pigsada. Praise God. Papigsaen na tayo ti Apo. Iti tiyempo agkapoy tayo, iti tiyempo nga mabannog tayo. Ited ni Apo Diyos iti pigsa tayo. Ited iti Apo ti kinatibker tayo. Ited ti Apo ti kinaturad kada tayo. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo kakabsat. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Dagiti tattao ti Dios ket mariknada ti pannakabannog ken panagkapoy. Datayo nga tattao kakabsat. Marikna tayo ti pannakabannog, marikna tayo iti panagkapoy. Adda ti Dios tayo nga makaited iti pigsa, makaited iti balegi kada tayo. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo kabsat. Ti Dios amuna. Ti Dios amuna iti tao. Agsaludsod tayo. Anyat dagiti paspasamak kadagitoy. Anya ti biag tayo itata. Anya daytoy nga biag. Dagitoy dagiti umay nga saludsod kada tayo. Ngem ti saludsod no sa dino iti ayan iti Dios. Dayta ti dumati kunata yung duma sa dino ti ayan iti Dios. Awan samet iti Dios. Mabalin ako na dagiti tao kabsat. Ngem amuna ti tao no kumapoy ket nakapsot maladladingitan. Dahil ti amot ti Diyos, amuna
nga ti tao kumapoy nakapsot maladingitan maililiw awanan iti rag-o awanan iti ragsak awanan iti inana awanan iti namnama dagitoy no duma dagiti marikna tayo kakabsat kadagiti panagbiag tayo ngem kasapulan tayo ti agbalin anatib ker ken agbalegi madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo saan tayo kung mga paabak kadagitoy inton tiyempo nga awan ti rag-o tayo awan ti ragsak tayo awan ti nanama tayo masaksagit tayo mailili tayo kakabsat han nga dagitoy ti maikat ken mangdadael kuma iti panagserbi tayo ken panagtalek tayo ken ni Apo Dios san ko mga daytoy iti mangiyadayo kada tayo iti panagpanuray tayo ken ni Apo Dios kakabsat no di ket di agbalin tayo kuma laeng anatibker ken naballegi madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo ni Apo Dios kat ited na iti pigsa tayo ited na ti kinatibker kada tayo ni Apo Dios ited na gaputain karina nga patibkeren na tayo pagbalegyan na tayo madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo kakabsat kunana ditoy He will give strength to those who has none dagja awanan iti pigsa kakabsat dagja awanan ti pigsa dagja nakapoy ti kari ti Apo ket ited na give strength ited na iti pigsa tayo ited na ti kinatibkar kada tayo isu nga no nakapoy ka no nakapsut ka apay ngamin nga di mo basayan ti sao ti Apo apay ngamin nga di ka agkararag apay ngamin nga di ka agtalek kini Apo Dios tilaing ngamin kunam no daduma nabannog akon marigrigatan akon kuna tayo no daduma dagito laing ngamin ti panpanunutan tayo daya kinakapoy tayo daya kinakapsot tayo no daduma kakabsat ngem amuyo kadi kari ti Apo nga ikan naka ti pigsam madaydayaw tinapatay ganagan iti Apo kari ni Apo Dios nga patibkeren naka hallelujah isu nga iti dayet yung aldaw no nakapoy ka no nabanbanugan ka agtalag ka ken ni Apo Dios nga isuna ti mangted ken ka iti kinatibker ken kinabileg madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo sabali pay ti kari ti Apo nga mangpapigsa kada tayo He will increase the strength of those who has little madaydayaw tinapateg nganagan ti Apo itad na ti panakay-increase itad na iti adadu madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo itad na iti ngato nga kinapigsam itad na iti dakdakkel a kinabileg kinatibker nga addaken ka isu nga no basit dayta kinabileg nga addaken ka no basit dayta pigsa nga addaken ka agkakapoy ka nalapit ka masapul mo ti pannakai pangatom masapul mo iti pannakai padakkel dayta pigsam nga aggapuken ni Apo Dios madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo no dadduma ti problema tayo ngamin agpanuray tayo kadagiti bukod tayo nga bagbagi agpanuray tayo kadagiti kabaelan tayo agpanuray tayo no dadduma kadagiti agas dagiti herbal medicine ken dadduma pay mapukaw tayo ti panagtalek tayo ken ni Apo Dios nga nangaramid kada tayo kakabsat nga nangaramid kada tayo ti ngamin latta ngamin panpanunutan tayo dagiti agas medicine kakabsat ti panpanunutan tayo no anya dagiti makaagas dagiti herbal ken dadduma pay nga panpanunutan tayo mapukaw saan tayo mapanunutan nga dakdakkel ni Apo Dios nga mangagas mangikat dayta nga sakit tamo tayo ngayon ti pagtalkan tayo kat dagiti agas latan nga magatgatang tayo mamamuan tayo kakabsat ngem diyo laeng kadiam mo nga adda Dios tayo nga man nakabalin nga dakdakkel nga makaited ken ka iti kinatibker makaited iti pannakaikat dayta nga sakit nga daken ka madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo sabali pay nga kari ti Apo tapnon mapapigsaen na ka He will renew the strength to those who lost it all hallelujah
Irenyo ti Apo dayta pigsam. Irenyo ti Apo dayta salunat mo. Pabaruen ni Apo Diyos dayta biyag mo. Pabaruen ni Apo Diyos dayta kasasaad mo. Isu nga iti daytoy ngal daw ibagak kada kayo kakabsat ti sao ni Apo Diyos. Karina daytoy, He will renew the strength to those who lost it all. Isu nga saan mo nga pukawan kuma, saan mo kuma nga dadaelen dayta panunot mo. Itata iti daytoy ngal daw. Tiket di panunutem dayta Diyos nga mang pabaru dayta pigsam ti panunutem ket dayta Diyos nga mang pabaru dayta biyag mo ti ket di panunutem dayta Diyos nga mangikat kadagita nga saksakit nga marikriknam madaydayaw ti napateg nga nagan iti Apo man nakabalin dayta Diyos tayo. Madaydayaw ti napateg nga nagan iti Apo. Ulitek kadi kakabsat, He will give strength. He will increase the strength. He will renew the strength. Isu nga kakabsat iti daytoy ngal daw. Ay ayatan na kati Diyos. Kayat nang ipariknakan kadayta. Kayat na nga itedken kadaytoy. Ited naken katibaro nga pigsam iti daytoy baro nga tawen. Ited na ti adupay nga panaka papigsam, panakapatibker mo. Ited na pay iti baro nga pigsam. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Isu nga inton makariing tayo iti bigat. Inton makariing tayo iti agsapa. Kuna ti Diyos, anak ko, ited kukan ka ti baro apigsam iti daytoy nga bigat. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Anak ko, ited kukan ka, iti adupay nga pigsam. Madaydayaw tinapateg nga nagan ti Diyos. Kakabsat, agpanuray ka tayo, agpanuray ka ngamin kani Apo Diyos. Agtalek ka ngamin kani Apo Diyos. Hanggang agapapura, adda ti Diyos nga tumulong kan ka. Madaydayaw ti Apo, adda ti Diyos nga agtigtignay kada tayo. Hanna tayo nga baybayaan, amuna dati kasasaad mo. Tiraing masapul, agpanuray ka, kan agtalek ka kani Apo Diyos. Tibileg, tipigsa tayo kat aggapo kani Apo Diyos. Praise God. Tipigsa, tibileg, ti panakabalin, kat aggapo kani Apo Diyos. Praise God. Hallelujah. Saan nga datayot paggapuan, tipigsa tayo? Saan nga datayo ti paggapuan, ti bilag tayo. Saan nga datayo ti paggapuan, ti pigsa tayo kapsat, aggapu amin kan ni Apo Diyos. Madaydayaw ti napateg nga nagan iti Apo. Isulaeng ti pagtalkan tayo, isulaeng ti pagnamnamaan tayo. Hallelujah. Ngam no dumang amin. Agpanpanuray tayo, kadag ti bukod tayo. Abagbagi, agpanuray tayo, kadagiti adda kada tayo. Kakabsat. Ngem, amin dagitoy kunakmanen. Madadael kan mapukaw da amin dagitoy. Ngem no tipigsa ken bilag tayo. Kataggapo kan ni Apo Diyos. Isonto ti tumulong kada tayo. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Isuna ti paggapuan ti panakapatibker ti puso tayo. Praise God. Iso ti paggapuan tapnon mapatibker ti puso tayo. Mapatibker ti rikna tayo. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo kapsat. Salmo chapter 73 verse 26. Kitaan tayo daytoy kapsat. Salmo 73 verse 26. Kunana, no agkapoy ti pusok ken riknak. Ti Dios ti mangpakirad kanyak. Isulaeng ti agnanayon amasapol ko. Praise the Lord. Hallelujah. Daytoy ti sao ti Apo itatta kakabsat. Daytoy ti mensahe ti Apo itattaken ka. Kunana, ulitek ka di nga basaen. No agkapoy ti pusok ken riknak. No agkapoy ti pusok ken riknak. Ti Dios ti mangpakirad kanyak. Madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. Ti Dios ti mangpakirad kanyak. Isu nga ti daytoy ngal daw. Numariknam nga nakapoy dayta pusom. Numariknam nga nakapoy dayta rikriknam itata.
kakabsat, iti dayto yung aldaw, at dati Diyos amang pakirad kan ka, at dati Diyos amang tagtibilag kan ka, at dati Diyos amang papigsakan ka, at dati Diyos nga tumulong kan ka, madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Gapot ako na dito maudya pasat na, isulaeng ti Diyos nga agnanayon nga masapul ko. Praise the Lord. Isulaeng ti agnanayon ang masapul ko. Awan ko man ti sabali, kabsat, awan ko man ti sabali. Tano isuna ti agnanayon ang masapul tayo. Santong agkurang kada tayo. Santong agkurang kada tayo. Isungay ti daytoy nga tawen 2021. Isulaeng kuma ti agnanayon nga masapul tayo ni Apo Diyos. Awanan ti sabali. Kabsat, no ulitag kadi, no isuna ti agnanayon a masapul tayo, santong agkurang kada tayo ti Dios tayo, gaputa itad nanto amin. Dagiti masapul tayo, gaputa itad nanto amin. Dagiti tarigagay tayo, madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Awan kuman ti sabali nga masapul tayo. Kabsat. Dagiti kasapulan tayo ti dayto nga biag. Aglabas na dagitoy. Dagiti adda kada tayo iti dayto nga biag. Aglabas na dagitoy. Dagiti matrabahuan tayo, dagiti masapulan tayo. Kakabsat, iti dayto nga biag agpatingga dalaeng ditoy. Madadael da ditoy. Kakabsat, ngem dayay masapul tayo, dayay Diyos tayo kat agnanayon, madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Isunga iti daytoy nga aldaw, kabsat. Tulungan na tayo kuman ni Apo Diyos nga agbalin nga natibker ken nabileg. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Ni David, kabsat, King David declares Psalms 28:7. King David declares 28:7. Kitaan tayo kadida itoy nga indeklara ni David, kabsat, nga sao ti Apo iti biyag na. Kunana ditoy ni Yahweh ti pigsak ken kalasag ko ken kuana isaad ko ti panagtalek ko. Tulungan na ket isot gapuna nga agrag-uak agkantaak kadagiti himno a pagdayaw ken kuana madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo. Makita tayo ditoy, kabsat. Kunana ditoy dayay indeklara dayay insao ti Apo, kabsat, nga naamuan na. Isu ako kunana ditoy, ni Yahweh, ti Apo ti pigsak, ken kalasag ko. Ti Apo iso ti proteksyon ko. Madaydayaw tinapateg ganagan ti Apo. Ken kuana isaad ko ti panagtalek ko. Isu nga ni David indeklara na, kabsat, nga nilaeng Apo Dios iti pangisaadan na, iti panagtalek na. Madaydayaw tinapateg ganagan ti Apo. Isu nga kunana ti sao ti Apo nga naggasat iti tao nga agtalek iti Dios. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Naggasat iti tao nga agtalek iti Apo. Isu nga kunana dito kan kuana isaad ko ti panagtalek ko. Ket tulungan nak isut gapuna nga agrag-o agkantaak kadagiti himno a pagdaydayaw ken kuana. Isu nga kunana agkantaak kadagiti himno, agkanta kadagiti praise and worship, apan ang idaydayaw kan kuana, agkararagak, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Isu nga iti dayto nga aldaw, kabsat, tulungan na tayo kumati Apo, kat dayto kumati ideklara tayo, iti daytoy nga baro nga tawen, daytoy no kasano indeklara ni David, daytoy nga bersikulo nga sao ti Apo, kabailan tayo kumamet, nga ideklara iti daytoy nga aldaw ni Yahweh ti pigsak ken kalasag ko ken kuana isaad ko ti panagtalek ko madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo ken kuana isaad ko iti panagtalek ko. Hallelujah. Anya laket din nga nagdakkel nagtanok nga deklarasyon daytoy iti Dios inton ibaga tayo. Madaydayaw tinapateg nganagan ti Apo kat isulaeng iti pangisaadan tayo iti panagtalek tayo madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo, kabsat. Isu nga ti Dios isuro na nga isulaeng iti kasapulan tayo kadag iti panagbiag tayo isulaeng iti kasapulan tayo kadag iti panagbiag tayo, kakabsat. Isu nga na Isaias isuro na
kada tayo. Tapnon iti kasta daytoy asauna agtalinaed kuma kada tayo kadagiti panagbiag tayo kabsat. Isuro na titulbek panakaawat kadagiti karkari ti Apo tapnon mapapigsa mapagbalegyan tayo dagiti rigat krisis kalamidad kapadasan ti panagbiag malampasan tayo dagitoy malabsan tayo dagitoy basit lang dagitoy kapsat apag kanitula dala ang dagitoy nga papasaran tayo ti panagbiag gaputa ngamin adda ti Dios nga mangted ti bilag tayo madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo adda ti sao ditoy nga kasapulan tayo wenno kondisyon kapsat masapul tayo laeng iti panaguray wait aguray tayo laeng wenno agtalek tayo laeng kapsat kani Apo Dios. Verse 31 kunana iti teksto tayo dagiti agpanuray ti Apo mapabaron tayo ti pigsada agtayab danto akaslay ti agila sandan to abannog no agtarayda sandan to kumapsot no magnada madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo ti laeng masapul kapsat ti kondisyon lang ditoy aguray ka aguray tayo agtalek tayo ken ni Apo Dios. Ni mambad to Isaias ibalakad na kadagiti tattao ti Dios nga mangnamnamada agtalekda aguray da iti Apo. Daytoy kabsat iti sao ti Apo ibalakad dagiti addipen ti Dios dagiti mapastor ti sao ti Apo kabsat nga datayo nga tattao iti Apo mangnamnama tayo agtalek tayo ken aguray tayo ken ni Apo Dios. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Daytoy tulbek, daytoy saud kapsat ditoy idata nga mangilawag no anya ti kayat ti Dios nga awaten tayo. Awaten tayo dayjay karina. Anya dayjay karina pigsa bileg kinatibker daytoy ti itad na kada tayo. Ni Apo Dios kayat na nga awaten tayo daytoy. Kayat na nga awaten tayo daytoy nga karina. Kabsat daytoy panaka-increase wenno panakapabaro dagiti pigsa tayo panakapabaro ti panakapatibker tayo masapul asursurwen tayo ngamin iti aguray iti Apo no daddo mamet ngamin di tayo makaururay ti kaya tayo kat agap apura tayo launay kabsat na apura tayo launay di tayo laeng makauray iti Apo. Isu nga masapul nga aguray tayo. Takasta ti ibaga ni Apo Dios. Kapsat kada tayo. Malaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Ti panaguray kat madaan iti namnama. Wen nukit kitaen dayjay gagar anamnamaen iti dayjay saan amakita. Isu nga no makauray tayo magagaran tayo ang makakita iti dayjay namnamaen tayo akayat tayo ang makita akayat tayo ang mapasamak akayat tayo nga maaramidan ni Apo Dios kada iti biag tayo madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo daytoy iti panagtalek iti panagunga panagururay madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo kapsat. Isu nga anya kadi ngamin ayat ti aramidan daytoy pigsa nga ited ni Apo Dios kada tayo. Anya ngamin ayat ti aramidan daytoy kinatibker akayat ni Apo Dios ama experience ya tayo. Daytoy kat paset ti kari ti Dios agtayab danto akas agila madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. Agtayab danto akas iti agila. Praise God, hallelujah. Kayat ni Apo Dios nga malapadasan tayo daytoy akas iti daya panagtayab iti agila kabsat nagtayab iti agila kunana saan to awanog madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo kastoy ti kasasaad ti agila kayat na kada iti anak ti Dios kayat na kada tayong anak ti Apo saan tayo mababannog saan tayo kumababannog ti panagserbi ka ni Apo Dios kabsat saan tayo kumababannog ti panagkarkararag tayo saan tayo kumababannog kada ti panagbasbasay tayo ti sao ni Apo Dios. Praise God, hallelujah. Saan tayo mga mapakapsutan iti panagdengeg tayo ti sao ti Apo panagkarkararag tayo panagdaydayaw tayo panagkankanta tayo kada iti kankanta nga na espirituan
tay bagati sa uti Apo, agtayab danto akas agila, sandan to abanog nagtarayda, sandan to kumapsot no magnada, madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo. Kapsat iti panaglasat tayo iti dahito nga tawen. Di tayo kumamarik na ti panakabanog, di tayo kumamarik na ti panagkapsot, ngam ti marik na tayo ti bilag tayo, ti kinatibker tayo, nga dati Diyos kada tayo, madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo. Isu nga kapsat into no ti Dios iti mga ramid iti pigsa tayo mangpatibker kadag iti puso tayo. Ti karina ditoy, He promised to carry us above the sky. Madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo. Kayat naka nga ilapaw, kayat naka nga itayab, kayat na nga bagkatan naka ti Apo. Praise God. Hallelujah. Isu nga iti dahito daw. No aglaslasad ka, kadagiti kalamidad, kapadasan, bagyo ti biyag, daloyon ti biyag, bantay ti biyag, kapsat, ni Apo Diyos kat kayat na ka nga bagkatan, kayat na nga sakruyan na ka, tapnon itagay na ka, tapnon ikaten na dayta pagdandanagam, tapnon ikaten na dayta sakit nga daken ka, iti dahit yung aldaw, kayat na nga ikaten dayta bagyo ti biyag nga daken ka iti dahit yung aldaw, kayat na nga ikaten dayta sakit nga daken ka iti dahit yung aldaw, kayat na nga ikaten dayta problema iti dahit yung aldaw, kayat na nga ikaten dayta riribuk nga daken ka iti dahit yung aldaw. Gaputa ti karina, papigsain na ka, patibkeren na ka, kat ikan na ka itinana, madaydayaw tinapateg nganagan ti Apo. Ti karina, patibkeren na tayo, into nagtaray tayo, itad na ti kinaibtor ti biyag, iti tiyempo ti bagyo, madaydayaw tinapateg nganagan ti Apo. Itad na ti panagibtor, madaydayaw ti Apo, kat mapagbalegyan tayo to. Dagiti kapadasan ti biyag, kapsat. Hallelujah. Ti Apo ka rina patibkera na tayo, into nagtaray tayo, itad na ti kinaibtor ti biyag, iti tiyempo ti biyag, iti tiyempo ti bagyo, iti tiyempo ti rigat, iti tiyempo ti krisis, iti tiyempo ti sakit, ikan na tayo ti panagibtor, kat mapagbalegyan tayo amin dagitoy, madaydayaw tinapateg nganagan ti Apo, kapsat. Adaw dagiti na duma-duma awagas, iti aramiden, isu nga ibagat ti Apo kada tayo, kapsat. Ado dagiti na duma-duma, masapul nga ramidan tayo. Masapul nga ipaneknek tayo ni Apo Diyos. Ti panakabalin na kadagiti biyag nga raramidan na kada tayo, kapsat. Dito libro ti sao ti dito Isaias chapter 40 verse 21 to 25. Kitaan tayo kadi, kapsat. Isaias chapter 40 verse 21 to 25. Kunana, diyo kadi ammo, diyo ayan na damag, awan kadi tinang iba kada kayo, idi ununana, diyo kadi nangeg, nukasano, anang rugi iti lubong. Isong iti dahit yung aldaw, maamuan tayo tipan nakabalin ni Apo Diyos, kapsat. Dito verse 22. Verse 22, pinarswa ti agtutugaw iti trono na, iti nga tuen ti timbukel ti daga, angas ladudon dagiti kababasitan at tao ti baba. Inukrad na ti langit akas iti kortina, akas tuldat iti pag naedan. Madaydayaw tinapateg nganagan ti Apo. Verse 23, kapsat. Ripugan na dagiti nabileg ngagtuturagay, kat pagbalinan na ida nga awanan serbina. Verse 24, mayarig da kadagiti naganos amula, ngagtubo kat apagramot, numangyag ti Apo iti angin, magango da, kat kasdala arutang amaitayab. Verse 25, si asino ti pakaipadaan ti rasantuan a Diyos, at daya kadi umaspingkan kwa na, awan ti pangyaspingan tayo, awan ti pangipadaan tayo, ken ni Apo Diyos, kapsat, awan ti pangipadaan tayo, ken ni Apo Diyos. Gaputa isot katatanukan, isot man nakabalin amin, kadagiti amin aman nakabalin. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Isu masapul nga ipakaammo tayo, ipakita tayo nga da Diyos tayo nga man nakabalin, nga nang balbaliw,
mangted tibilag tayo, mangted iti kinatibker kada tayo. Ti Diyos tayo kat san pay nga nagbalbaliw, isupay lang iti kalman itaken ti agnanayon, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo kabsat. Isu nga masapul nga sursuruan tayo, tin na espirituan apan nakadisiplina tayo kabsat. Masapul ang masursuruan tayo kadagiti na espirituan apan nakadisiplina tayo. Hallelujah. Kabsat iti Matthew chapter 4 verse 4 kunana ngem insungbat ni Jesus kuna tinasantuan na surat sanlaeng at itinapay ti pagbiag ti tao no di pay ket titunggal balikas ngaggapo iti Dios. Tunggal balikas ngaggapo iti Dios. Dayay sa una kabsat, dayay sa ti Apo masapul kuma nga daytoy ti maamuan tayo, masapul nga imula kadagiti puso tayo, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Taysot kasapulan tayo. Ti sao ti Apo, ti kasapulan tayo itatta. Amang patibker ken mang pabileg kada tayo kadagiti panagbiag tayo ayayaten na kapsat. Ada ti pakdaar ditoy. Ada ti pakdar na ditoy. If you have no appetite for the word of God, no awanan tayon itirik na iti sao ti Apo, no awanan tayon itirik na nga agdengeg agbasa iti sao iti Apo kada tayo kabsat. There is something wrong in your life. Ada ti problema kada ti biag tayo. Ada ti problema ti kasasaad tayo. No awanan tirik na tayo kas no awan rik na tayo ti mangan. Ada ti problema kada tayo. Kas tamet iti sao ti Apo kakabsat. Isu nga napateg nga dakumarik na tayo iti panakaammo tayo iti sao ni Apo Dios kabsat. Mabalin asaan ka anapudno a mamati. Dahito iti problema. Mabalin asaan ka apudno a mamati ken ni Apo Jesus. Dahito iti umuna problema. Ang mga lakat dino saan ka apudno a mamati. Isu nga awan riknam ngagdengeg. Isu nga awan riknam ngagkararag. Awan riknam ngagkanta kadagiti pagdaydayaw ken ni Apo Dios. Ada ti problema kunana ditoy. Mabalin nga awan ti san ka pay pudpudno a mamati. May kadwa kunana san ka pay mabalin nga san ka pay anaadalan ngagsursuro kadagiti sao ni Apo Dios. Mabalin asan ka pay nga naadalan nga agbasa ti sao ni Apo Dios. Mabalin nga saan ka pay nga naadalan nga mangammo ti sao ni Apo Dios. Isu nga iti daytoy nga aldaw kabsat. Masapul nga maaddan ka kuma ti appetite, ganas ngagdengeg ti sao ti Apo, birokem kuma. Daya pagayatan ti Apo iti biag mo nga mangbasa agdengeg kada iti sasaw ni Apo Dios iti biag mo. Masapul nga adda ti aramidem tapnon mapagbalegyam ti kapadasan ti biag. Masapul nga adda ni Apo Jesus iti biag mo. Madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. Numaysa nga lawas nga awan iti meditation. Dahil panang panpanunot mo, panang basam iti sao ti Apo. Mabalin nga agkapoy ka, mabalin nga agkapsot ka. Iti makalawas gawan ti panagkarkararag mo. Mabalin nga agkapsot ka. Isu nga masapol nga maaddan ka iti appetite. Daya ganas mo ngagkararag, ganas mo ngagkanta kadagiti kan kanta nga espirituan. Ganas mo nga agdengeg kadagiti kan kanta nga espirituan. Maaddan ka kumakadagitoy nga tarigagay. Tapno iti kastakat mapatibker ka ken mapabileg ka. Ket no adda daytoy mabusog ka, mapinag ka ti sao ti Apo into nagbasa ka, into nagdengeg ka kadagiti sao ni Apo Dios. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo kakabsat ket maparagsak mo ni Apo Dios iti biag mo. Hallelujah. Sa balipay masapul nga makiparte ka kumamet kadagiti pakaydaydayawan ni Apo Dios, kadagiti trabaho ti Apo, kadagiti panagdaydayaw ken ni Apo Dios. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo kakabsat. Magipagmaymaysa ka kuma ngagdengeg magipagkararag kadagiti kakabsat iti pamati tapno iti kastagat mapabileg ka, mapatibker ka. Madaydayaw tinapateg
nganagan iti Apo. Dagiti mamati iti Aramid chapter 2 verse 42 kunana ditoy iti tiyempo da agsursuro da kadagiti apostoles nakikadkadwada kadakwada nagbipinisi dati tinapay ket nagmaymaysada iti panagkararag madaydayaw tinapateg nganagan ti Apo. Dahito iti kumatirik natayo makipagmaymaysa tayo ti panagkararag makipagmaymaysa tayo agdengeg kadagiti mensahe ti Apo nga kayat na nga ipadengeg ken maidanon ken ka madaydayaw tinapateg nganagan ti Apo. No adda kumamaysa kang runan apaggapuan ti pigsa tayo iti tiyempo ti krisis iso dagiti kakabsat tayo ti pamati iso dagiti addaan iti panagtalek ken ni Apo Dios madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Dagiti tao nga mamati ken ni Apo Dios nga dan iti panagtalek iti Apo. Dagiti tao nga dan iti panagayat iti tunggal maysa. Dagiti tao nga agkararag iti tunggal maysa. Makapagpipindabileg iti sagtunggal maysa. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo kakabsat. Isu nga iti daytoy nga aldaw. Iti daytoy nga aldaw sapay kuma nga ti Apo ti tumulong. Dito Isaiah chapter 30 verse 18 kunana. Nupay kasta agur-uray ti Apo amang nga asi kada kayo. Wen agur-uray amang mang parabor kada kayo. Gaputa kanayon amay parbeng ti aramid na. Nagasat ti tao nga agtalek iti Apo. Iti daytoy baro nga tawen 2021 kaabsat. Ti Apo Dios ama nang ngasi. Dios nga managparabor kat kunana nagasat ti tao ngagtalek ken ni Apo Dios nagasat ti tao ngagtalek iti Apo. Kayat ko kadi nga basayan kada kayo dito Tagalog version ti ASND dito Isaiah chapter 30 verse 18 nagpintas dito translation nga kunana dito pero naghihintay ang Panginoon na kayo'y lumapit sa Kanya. Naghihintay ang Panginoon na kayo'y lumapit sa Kanya para kaawaan niya. Nakahanda siyang ipadama sa inyo. Praise God. Nakahanda siya upang ipadama sa inyo ang kanyang pagmamalasakit. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Daye pagmamalasakit panakipagrik ni Apo Dios kakabsat. Sapagkat ang Panginoon ay Diyos na makatarungan at mapalad ang nagtitiwala sa Kanya. Praise the Lord. Hallelujah. Daytoy ti sao ti Apo kakabsat. Isungay ti daytoy 2021 ti Diyos tayo kunana. Ditoy nakahanda siya ipadama sa inyo ang kanyang pagmamalasakit. Praise the Lord. Isungay ti daytoy ngal daw dakkel ken man nakabalin ti Apo kada tayo gaputa kayat na nga iparik na kada tayo gaputa isaksakit na tayo gaputa ipatpatig na tayo gaputa ayaten na tayo ni Apo Dios ket kayat na nga iparik na daytoy kada tayo kakabsat ket agpanuray ken nagtalek tayo laing kan kuana gaputa kunana ditoy naggasat ti tao nga agtalek iti Apo. Isu daytoy nga tawen 2021 agtalek tayo ken ni Apo Dios nga isot kadakkelan nga tumulong kada tayo madaydayaw tinapateg nganagan ti Apo. Agkararag tayo kadi Lord iti daytoy ngal daw ti saom Lord na idanon kadagiti kakabsat nga nagdengeg. Inaramat mo, O Diyos, ti Commission for Christ Fellowship. Tapnon dagiti kakabsat, Lord, naamwanda ti saom. Naamwanda ti saom. Dawatag kadikan ka, Apo Diyos, nga dagiti nagdengeg. Maadanda ko matidakkel nga panagtalek. Maadanda ko mati panaguray kan ka, Apo Diyos. Kadagiti panagbiag na. Sikat ti Diyos Apo nga man nakabalin. Dagdakkel ka Apo ngem kadagiti krisis ti biag. Dagdakkel ka Diyo ang Dios mi Apo ngem kadagiti sakit, ngem kadagiti problema, ngem kadagiti kalamidad, kadagiti rigat. Dagdakkel ka Apo ngem kadagitoy. Isu nga Apo iti daytoy aldaw
iti dayto nga tawen amami nga man nakabalin. Patyan mi, Apo Diyos, nga inikat mon, dinadael mon, Apo Diyos, dagiti anyaman, Apo, nga dumteng nga rigat, saan mi mapasaran dagitoy? Awan dumteng kami, awan ti dumteng kada kami, saan mi pagdalanan daytoy, Apo, kadag ti panagbiag mi, ideklarami iti daytoy nga aldaw, Apo Diyos, gaputan na bilag ka, man nakabalin ka nga Diyos, Apo, nga mangdadael kadag ti sakit, Apo, isong adaman kadi dagiti kakabsat itatang agdengdengeg iti daytoy nga aldaw. Dawatag kadikan ka, Apo Dios, nga tulungam kadida dagiti masaksakit, o Dios, agasam kadida, sagidem kadida iti daytoy nga aldaw, Apo Dios, ket agasam kadida, ikatem kadida di sakit nga marikriknada iti daytoy nga aldaw. Gapu iti dagan ni Jesus, iti nagan ni Jesus, iti nagan ni Jesus. Madaydayaw day tanapateg ganagan mo, Apo. Madaydayaw day tanapateg ganagan mo, Apo. Patsek kan mamati ak, Apo Diyos, mamati kami nga inikat mo day nga sakit nga dakadakwada, dinadael mo day ta sakit nga dakadakwada, Apo Diyos. Dagiti, Apo, nga adani ti problema itata, nabilag ka, man nakabalin ka, o Diyos, nga mangikat kadagijay nga problema da, mangikat kadagijay nga dadagsan da iti daytoy nga aldaw, sikat itumulong kadakwada, kat balegi kumatiitad mo kadakwada, madaydayaw dayta napateg nganagan mo, Apo Dios, no adamet dagijay napakapuyan dagijay nabanbanugan, Apo, itatangal daw, o Dios, ideklarami, Apo Dios, iti barong apigsa nga itad mo kada kami, itad mo kadakwada, Apo Dios, iti daytoy nga aldaw, Apo, ideklarami itad adupay, Apo Dios, nga pigsa nga itad mo kinatibker nga aramidam kada kami iti daytoy nga baro nga tawen 2021 amami nga man nakabalin, ket awan ti lugar kada kami ti kinakapoy, awan ti lugar iti bannog, Apo, kada ti bagbagimi amami nga man nakabalin, ngem ti adda kada kami nga deklarami iti daytoy nga tawen, Apo Dios, kinatibker kinabileg pan nakabalin nga gapuken ka, madaydayaw dayta napateg ganagan mo, Dios, madaydayaw dayta napateg ganagan mo, agyaman kami ti balegi nga aramidem kada kami, agyaman kami ti ayat mo, agyaman kami ti kirembag mo, agyaman kami kadagiti adu nga aramidem iti daytoy nga 2021 na mami nga nasantuan, madaydayaw dayta napateg ganagan mo, Apo. Bendisyonam dagiti kakabsat nga nagdengeg, sapay kumangat ti saom nakatulong kadakwada, sapay kumangat ti saom, Apo Dios, naagasan da, sapay kumangat ti saom, Apo, napalag-aran da iti panagdengeg da ti saom. Hallelujah, hallelujah, Lord. Madaydayaw ka, Apo, madaydayaw ka, agyaman kami tinarik nami a presensya, agyaman kami, Apo Dios, ti sagid mo, agyaman kami, Apo, ti kiraimbag mo, kukuam, Apo, ti suaman min adayaw gloria kan panagyaman iti daytoy nga aldaw, agpanuray kami kan ka, Apo, agtalek kami kan ka, gaputa kunam nga nagasat kami no agtalek kami kan ka, madaydayaw ka, o Dios, madaydayaw ka, ken Kristo Jesus nga po mi dawaten mi amin dagitoy. Amen. Praise God. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Praise God.